se la farà Daniel? se non ci riesce a... eh so cazzissimo facciamo il verbale perché è entrato in acqua no è schiamare ma che sta dura sta dura E' bello si, anche il sommarello. Non ammollo come il sabato. E' bello! E' bello! E' bello! E' bello anche questa sera via! E' bello! E' bello!